Makkotoro sebaliknya, makkunrai anatta umur 3 taunni, alengngi ambo'na namega wettunna maccule ana'na, agar emosina stabil terhadap pasangan. Ko maloppo matu ero nana de nalellungi buranewe, makkotoro. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Yang saya hormati Bapak Pemangku Adat, Bapak Pemangku Syarat, para undangan, ibu-ibu majelis taklim, yang semuanya insya Allah dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kepada adinda calon mempelai laki-laki, saya doakan mudah-mudahan insya Allah rumah tangganya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Arba'u min sa'adatil mar'i." Engka eppa syara'na narekko melo tauwe bahagia. Nasaba tentu iya maneng iya engkae hadir pada melo manekki bahagia. Majelis taklim melo to bahagia. Betul apa tidak? Talamanna masselfie sih. Ya, kurang nikah. Sehingga Nabi mengatakan untuk bahagia itu eppa syaratna. Pertama adalah antakuna zaujatuhu shalihatan. Adalah wanita soleha. Apa itu wanita soleha? Ketika dipandang dia senyum. Jadi ibu-ibu yang hadir, uppa-uppanna natangngaki lakkaitta, cawa cabberu. Engka to tu makkunrai tangngana mattamussu'na. Ele mattamussu, wenni mattamussu, namu matinro mattamussu to. Ternyata mattamussu memang ni najaji. Tetapi, Dinda Agung, bahwa untuk mendapatkan istri yang senyum harus dimulai dari suami yang mudah disenyumi oleh istri. Iko poleki massempajang halala naiponci di beneta malemma cawa. Tapi ko poleki mappabbitte manu marrumus, marejji cawa beneta. Betul apa tidak? Jadi jangan, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap keluarganya. Dan aku, kata Nabi, adalah yang paling terbaik kepada keluarganya. Aku motor kalau kita ke boleh. Ya. Ya, apa ini najinna ki passuro to? Loki kan misseng iyaro Nabitta magi ni disuro benena, nasaba iyaro benena Nabitta temmangking isuro napegau'i. Ya, yaku beneta igorepa belum tentu kedo. Khadijah, Aisyah, tebo minumangnge, nappa engka Nabitta. Jaji aga nulle suro. Yako beneta, 2 janni tudang, dego pella messu, HP na batuli nakaccaki. Tapi dega kue, dega kue, kumi Indonesia. Jadi memang Rasulullah keluarga yang luar biasa. Bahkan, Dinda Agung, nah, itu Nabitta memang pandai membahagiakan. Iyaro Aisyah nebburengngi Nabitta minuman, nelungngi sitengnga Nabitta, nawerengngi Aisyah sitengnga. Lalu Aisyah kemudian meminum minuman itu. Rasulullah meminum minuman yang disisakan oleh Aisyah, itu meletakkan mulutnya di mana Rasulullah meletakkan mulutnya. Itu kan romantis. Tapi engka nengka sewettu, ternyata Nabitta napaccappu minuman. Makkutanai Aisyah, "Ya Rasulullah, magi nappenna tapaccappu biasanna tawerekka sitengnga?" Makkeda Nabitta, "Luar biasa dekkaku dan luar biasa to rasana minuman." Gangkanna tetti cedde nacobai, ternyata talliwa peccena. Makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, engkau adalah suami yang terbaik. Engkau tidak biarkan aku malu walau itu di hadapanmu." Nah, coba-coba tu di kamar yang pura tingkali waktu bene taro nama pejje. Coba-coba baca. Insya Allah, mapenting buat. Itu gambaran bagaimana Nabi membahagiakan. Tapi tentu bangsata luar biasa. Coba lihat, Nabitta lesu ri sujjadanna riolona bolewe, na de'na nateddu benena. Sisenna subuh na moto benena Nabitta, de'ga naruntu Nabitta sideppena, natimpa tangae, yolopi Nabitta tokkoi, "Addampengekka, terlambakka lesu." Pura mato ya ucoba ero, lesuka bola tengah. Tetapi, kalaulah ternyata dalam rumah tangga itu, Bapak Ibu, mendapatkan istri atau suami, itu kan belum tentu baik. Misalnya, Nabi Nuh alaihissalam, dia mendapatkan istri yang tidak beriman. Engka tu benemu, he. Engka tu benemu murusu, de' namateppe', tapi ternyata tidak. 950 tahun. Tellu anakna, eppa anakna Nabi Nuh, satu yang tidak beriman, itulah Kan'an, karena dekat dengan ibunya. Tiga yang beriman karena dekat dengan bapaknya. Makanya, biasa anak itu berpengaruh terhadap siapa yang didekati. Maka menurut penelitian, yekko narapi umuru 3 taung anatta, ibu, na burane, alengngi indo'na naccule-cule anakna agar emosi anak laki-laki stabil dengan perempuan. Makkotoro sebaliknya, makkunrai anatta umur 3 taunni, alengngi ambo'na namega wettunna maccule anakna agar emosina stabil terhadap pasangan. Ko maloppo matu ero nana, de' nalellungngi buranewe, makkotoro buranewe de' nalellungngi makkunrai. Ya. Nah, itu yang pertama. Ada juga rumah tangga, makanja benena, lakkenna to sibetta. Rumah tangga Fir'aun. Iye Fir'aun sogi, matanre jabatanna, tapi lettu essoe. Saya 16 tahun mengajar di Madrasah Sanawiyah Putra 2, tettaku tuli mangabsen, de'pa gaga aseng-asenna Fir'aun. Lettu essoe. Ya, bahkan di baliho tu kalau ada calon, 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 belum ada pilih nomor 1 Doktorandus Fir'aun. De'gaga. Jadi, namo tu maga tanrena jabatangnge, maega waramparang, na iyakiya fada modele'e Fir'aun, de'gangka'na itu aseng. Tapi coba Bilal, dia adalah seorang budak hitam kulitnya, tetapi dia kemudian menjadi tukang azan Rasulullah sampai semua orang di dunia yang azan, lettu ri Ogi'e, rianggap Fu Bilala. Namanya dari mana? Fu Bilal. Tello Fu Bilala. Siapa itu Fu Bilal? Bilal adalah tukang azan Rasulullah. Memang tidak kaya, tapi Allah beri kemuliaan. Maka makkedang ri gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge nasaba iyatu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, pangkat jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirengnge ri kanja'na tappae, iyatu tappae engka to paggangkanna. Na iyakiya sappa alebbirengnge ri kanja'na sipa' nennia ampe kedota. Nasaba nigi-nigi to makanja ampena nennia sipa'na, mesti diwerengngi alebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Maka calon mempelai mo magani pawita fotona botting burane magerta sa. Ya, ko mappakkui buranewe, aga sennaro wettunna tu Nabi Yusuf, onro gerta'na Nabi Yusuf lalo naire jarinna makkunrai na de' nasedding. Ya, tapi engngerangi dia, namo tu maga gerta'na seddi burane, yekko de' napakalebbi keluargana benena, nonno i gerta'e. Ibu-ibu majelis taklim, namo tu maga cantikna makkunraie, iyana de' tapakalebbi keluargana lakketta, nonno to cantik. Apalagi ko de'tona to magerta, de'tona to cantik, de'tona tisseng mappakalebbi, de' semakateko monro le appacokeng. Itangnga tappamu mappatassela-sela. Tapi itangngai sipamu dokki ja. Tapi ko makkeda tauwe memang de'na magerta, memang de'na macantik, ko bae lebbina ada-adanna. Sholatnya lima waktu, sholatnya tepat waktu, usahakan berjamaah. Ya, apa itu khusyuk? Itu adalah hasil ketika memang kita sudah betul-betul melaksanakan sholat dengan baik. Pasenna anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, moni luttu ri allae, lete ri uwaiye tibo bara api, narekko de' nassempajang aja lalo maccue. Tidak ada kebahagiaan narekko de' nassempajang te. Mo mega, hidup itu singkat. Kemarin saya hadir, orang meninggal, De' namalasa. Kade benena matinromi, de'mi napasedding. Bahayana makkokkoe malaikat maut. Semasa diremo. Makanya perlu ki hati-hati. Aga ro amatengangnge biasa ladde te mattangangi massalawa Badar na mate. Nah, kali tutu ko massalawa. Iya. Bahkan saya lihat di video itu ada orang mattangangi maccarama na mate. Nakkatenni mie, "Asyhadu alla ilaha illallah," taddenni mie, mate toni. Inaro biasa wella makkeda, "Pattenna podo kasi mattangnga toka maccarama umate." Tapi ada sana makkokkoe. Apa, sitongenna, den, cakkaru dula dekanna. Tapi toro pabbura biasa la makkatenni na mai. Ya, saya tadi pagi manasik umrah sampai sore, kemudian setelah asar pagi kita ke Desa Sogi sama Pak Bupati, ada peresmian Pondok Tahfiz sampai sekitar sholat maghrib, baru saya singgah di sini. Belum pernah istirahat. Ya, baru memang padat, mega botting. Mabberutu botting, oleh karena corona sudah menghilang. Ya, mana kemana lasa siapa aja, alhamdulillah ternyata. Ya, divaksinnya depa. Ya, saya sudah vaksin pertama, vaksin kedua, sampai vaksin ketiga. Yekko engka mopa vaksin keempat, iko meni co sontika. Ya, bettuanna ada coma tokka ji disontik, tapi kalau siko sontika, sontik sika. Nah, ini yang dimuliakan oleh Allah. Itu syarat pertama, mesti makanja sempajangnge. Yang kedua adalah jujur. Yekko tulle nindi maleppu ri pasangatta, malomo dalleta. Selama pekerjaannya halal. Yang ketiga adalah mulai besok setelah menikah jangan pernah bedakan antara orang tua dengan mertua. Ingat adinda, de'gaga halanganna idi buranewe malangi agaga tomatoa. Jadi, bahasanya ibu biar hadir, tidak ada alasan bahwa kita mau melarang anak memberikan sesuatu kepada orang tuanya, tidak. Selama kehidupanmu dan kebutuhanmu terpenuhi, sebesar apapun yang mau diberikan kepada orang tuanya, itu tidak ada masalah. Makanya setelah menikah, aja lalo tallupai tomatoatta. Ya, ibu yang mengandung 9 bulan 10 hari, ressamu tu. Bahkan makkeda tomatoatta, susu sitetti'na tu indo'mu nak, de' mulle mpala namuni musokko wekka pitu menre tana maraja. Aro. Onro de'na nawedding to madoraka ri ambo indo, susu sitetti'na wa de' mulle mpale, namuni musokko wekka pitu. Na de'na sitetti'ni munyoro wettu mubiccu. Itu artinya onro de'na mulle mpalei. Tetapi banyak anak we purana nabotting nallupeni indo'na. Bahkan mega kajadian nabencini matoanna. Biasa ki ga, Bu, mita to nabenci matoanna? De'to nengka. Jujur. Alhamdulillah, ko nengka. Akko televisi biasa rita to. Mana engka mana nabenci matoanna. Bahkan engka to jokka bola, Pak Ustaz, japping akawe. Niga rijappi, idi ka malasa tanya iya. Manettukku. Magi nabenci ka. Jappinganni we. Aga jappi? Al-Fatihah. Selesai. Oh. Tini lesi. Mana dia metta, dia nakkanre pajjappitta. Urusanna Puang Allah Taala, tanya urusan. Murusu ka jappi, jappi. Ternyata jokka ka, magi tabenci matoatta. Pekko carana ni benci sininna poleanna anakna, alena nawana makkatenni. Tolo mabbalanca de' yakkatenni, lo apa manre nyamang. Nah, kada ka hehe, tanya pajjappi de' nabbaraka, iko de' missengngi alemu. Dan jangan tuli pajjappi salahkan. Maka ada namanya akhlak. Itu jangan bedakan antara orang tua dengan mertua. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan adinda besok insya Allah pernikahannya dilancarkan. Ya, jangan tegang. Baca saja, apa namanya, iyana bawang dia paham. Wettu iyana ustaz menna ubotti, paccarama memang na ubotti. Tapi wettukku melo botti, wekka tellu ulangi na catuju. Ya, jadi itulah ujian. Kenapa? Anu, aga sana? Anu makarama je le, pole, magana langngona iyaro. Aku terima ini, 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 malangngo, mana mo selo ku pesan baca to. Tapi sisenna yakkatenni jarikku. Mana ketinre-tinre ki makkue. Nah, iyanatu nappai tenre-tenrena to riolota makkue, nappa ipakkarawa. Ayo tenre, mo tiwi ko makkarawa. Nah, iyana yaseng mappakkarawa. Magini pakkarawa iyaro, nasaba tenre-tenre isibawa makkarawai. Yako kongkanana tuli sijokkani mammalam minggu, bajani pakkarawa. Rogiki pakkarawai. Apalagi mappakkarawai we, ya alena lo makkatenni benena tau, nappa nakkatenni lakkainna, nappa sapasiruntu. Yekko iya mappakkarawa, de wakkatenni benena, tapi dega hakku makkatenni. Mestinya lakkainna pertama makkatenni benena. Itu haknya. Tapi selaku mappakkarawa silongi, pagguru baca-baca, pagguru paddoangeng, nennia teppungengngi akkenna monro mukarawa. Karena semua itu ada makna. Setiap orang mappakarawa lettui carana, tetapi setidaknya maknanya adalah isi bawammu dia tu makkarawa, barang de mumaseleng. Tetapi pada hakikatnya lakkainna mesti karawa bunga i bene. Itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita tutup dengan doa. Semoga doa Bapak Ibu sekalian menghantarkan mempelai insya Allah dalam rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, satukanlah hati keduanya, ya Allah, sebagaimana Kau menyatukan hati Adam dan Hawa, sebagaimana Kau menyatukan antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra, sebagaimana Kau menyatukan antara ruh dan jasad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi awatangeng pada toa awatangenna Nabi Musa alaihissalam, tawerengngi asabbarakeng pada toa asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam, tawerengngi asogireng asagenangeng pada toa asogireng tawerengngi pangulukka Nabi Sulaiman alaihissalam. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah kami dan anak keturunan kami adalah orang-orang yang mendirikan salat, karena kami sadar dan paham bahwa de'gaga asalamakeng napunnai tasseddie rupa tau narekko de' nassempajang. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bilang kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.